You are now listening to the number one podcast in Sabah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast. I was gonna rip his heart out. I'm the best ever. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been. There's no one can stop me. Praise be to Allah. Coming to you live from Sabah. This is Kinabalu Podcast. Baik, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh podcast nombor 1 di Sabah, berasal dari Kota Marudu, Kinabalu Podcast. Iya betul. Jadi kenali Sabah dari sudut yang berbeza melalui audio konten kami di Spotify, Apple Podcast, YouTube dan juga seluruh podcast platform. Ya. Untuk pengiklanan produk dan perkhidmatan anda, email kami di kinabalupodcast@gmail.com dan follow semua social media kami di Instagram dan juga TikTok. Kinabalu Podcast Official hari ini. Pangkis. Listen up, it's time to get the word out. Kinabalu Podcast is what it's about. Hear the stories, hear the beats. Listen to the podcast, it's sure to please. Kinabalu Podcast is the one to hear. It's full of stories, music, and cheer. So turn it up and listen loud. This podcast is sure to make you proud. It's the hottest podcast around. It's sure to make your feet move to the sound. It's the perfect way to pass the time. So turn it up and get in the groove and rhyme. Kinabalu Podcast is the one to hear. It's full of stories, music, and cheer. So turn it up and listen loud. This podcast is sure to make you proud. The stories are inspiring and the music is great. It's sure to make you stay up late. So don't be shy, check it out. This podcast is sure to make you shine. Kinabalu Podcast is the one to hear. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. The number one podcast in Sabah. Super legit. Kita masih juga the number one podcast bersama-sama dengan Datuk Edron Bahanda di third part ini. The number one man in Sabah. The number one yang kena call kalau tidak karan dan juga tidak air dan jalan berlubang-lubang. The number one. Datuk tidak air. We are so glad actually daripada yang second part, daripada second part yang mana Datuk bagi tahu update yang terkini tentang apa yang Datuk buat selepas Datuk memegang Kota Marudu ini di Kota Marudu itself. Sebab saya ingin lama sudah ingin bertanya dengan Datuk sebenarnya tentang the power of social media ni to the extent of people knowing what you're doing, the update of your updates every day, daily routine that you're doing. And sometimes bukan orang mau tahu yang political yang Datuk buat pun, kadang-kadang dia mau tengok Datuk pergi memancing, yang driving, yang stuff like that. I mean nowadays dia punya infra ni, dia bilang infra dia ni semua mau melihat dan menonton Datuk ni dengan rasa dekat di hati diorang, Dengan intim. betul. Sebab saya cari Datuk di Instagram tiada. Di TikTok ada tapi masih belum begini. What is your take about the social media ni and how they can actually bring up to the level yang mana orang akan start tahu apa ada Datuk dan mencintai Datuk dari segi yang inilah sebagai wakil rakyat mereka ni. Okey. Saya selalu terangkan di mana-mana saya berkunjung bahawa mungkin saya bukan juga orang bilang dulu. Kita juga boleh handle untuk buat. You can always hire a team. Ada Okay. tim. Okay. Cuma pada saya, saya tidak tahu dari dulu itu keikhlasan itu harus ada. Okay. Pada saya media sosial ini betul penting. Okay. Tapi yang lebih penting adalah orang yang kita bantu di bawah. Okay. Wow. Dan ialah satu media sosial ini adalah antara untuk kita tunjukkan kepada orang di luar sana apa yang kita buat. Betul. Ya. Jadi maksudnya salah satunya bukan juga minta puji. Betul. Tapi Ya, bukan. lebih kurang. Minta puji lah betul. Bukan minta puji Datuk, mikir rayo je. Understand Datuk. Update selama ni Ya. kepada Cuma rakyat. pada saya Mana Mana check that kan? Ya. Assistant. Datuk teruskan Datuk. pada saya selalu bagi tahu dengan saya punya tim media. Okay. Mana yang part yang program yang kita buat kita akan terangkan dengan orang supaya jangan ada salah faham apa semua. Okay. So itu kita akan buat TikTok mengenai dengan kalau mereka mau cek betul. You can hire us, no problem. We can run your media. Ya, no problem. Blast. Juga boleh masuk dalam kita punya portal Parlimen Kota Marudu. Betul. Tapi yang lebih penting pada saya bagaimana kita untuk berdeal dengan rakyat sana. Apa yang diorang mau. Okay. Takkan kita bagi satu kampit beras pun saya akan buat TikTok. Tidak. Okay. That's Macam kenal loh Datuk. That's Siapa tu?
Jangan pok nama lah. Jangan. Bukan itu style kita. Okey, saya faham. Begitu juga kalau apa ini benda-benda yang saya beritahu dengan orang, jangan tidak payah masukkan. Okey. Ya. Itu memang daripada saya. Saya memang arahkan kepada media Alright. benda-benda yang begitu. Okey. Jadi saya punya pandangan begitu. Okey. Jadi sebab saya bukan mau glamour, saya tidak mau glamour. Faham Dato'. Dalam diam tengok berapa batang jalan yang approve sebenarnya oleh Dato'. Even pergi Magandai sekarang pergi sudah banyak approve. Diam-diam tiada TikTok pun benar kan. Betul. People don't Pada know. saya mau bekerja apa ini saya punya superior tahu, Okey. Jabat Perdana Menteri Okey. misalnya, Okey. dia tahu cara kerja kita Okey. dan juga parti kita tahu dan juga rakyat tahu. Okey. Misalnya sekarang Okey. Jalan Sebayan daripada berapa puluh tahun ya, Okey. almost 60 over years kita Okey. dah merdeka. Okey. Tidak pernah pun dia grade begitu. Bilang janji saja. Sekarang Perdana Menteri telah bagi 343.2 juta untuk Okey. jalan ini. Oh. Tahun ini. Okey. Wow. Ini salah siapa ni? Dorang propaganda sebelum ini, agenda dorang sebelum ini. Saya cakap sebab saya ada bukti dan juga Betul. perbincangan kita di Parlimen. Betul. Dan kelulusan daripada apa ini yang berhormat Perdana Okey. Menteri dan juga menterian yang berkenaan. Itu yang orang mau dengar sebenarnya. Betul. Tapi ada juga orang yang klaim dia bilang itu kerja dia. Aduh. Penggambar. Kredit. Tapi even saya yang usahakan untuk bersuara di Parlimen, saya tidak pernah bergambar pun saya akan kepil gambar sana untuk Betul. klaim ini saya punya usaha tidak. Okey. Itu bukan style. Sebab itu pada saya punya media sosial. Kalau boleh kurangkan yang macam saya ada tunjukkan ini. Oh iyalah saya memberikan tu. Okey, faham. Tapi kamu kena ingat, rakyat yang kita bantu di bawah, sama ada dia ketika susah ataupun ketika macam mana kita bantu, Okey. mereka akan ingat kita sampai selama-lama. Betul. Ha? Dan pada saya sudah bagi tahu dengan saya punya saya punya penyokong ataupun saya bukan mau jadi wakil rakyat selama-lamanya, tidak. Penat bah ni. Saya mau yang saya puas hati, yang saya boleh buat, apa yang saya boleh buat setakat yang saya boleh dapat buat untuk rakyat Kota Marudu. Okey. Tidak lebih daripada itu. Okey. Ya. Amazing. Kalaulah mungkin, alhamdulillah dalam tempo 5 tahun ini ada cara saya untuk keluarkan Kota Marudu daripada kemiskinan, karena itulah saya punya fokus yang utama. Lebih baik. Okey. Ya. Itu yang saya selalu doakan. Cumanya macam mana sekarang nih? Jalan raya belum selesai, masalah air, masalah the listrik. basic necessities The lah. basic necessity Okey. masih hurdle apa ini yang Hard to get through lah. ya. So ya, macam Tuan cakap tadi, media sosial ini main peranan, tapi pada saya hati rakyat lagi berkesan untuk main Itu peranan dalam politik kita. I think I agree to that tu. Ada orang yang suka begitu. Dia mungkin dia mau famous lah. Mungkin dia mau famous, at the same time dia mau orang tahu apa dia buat, tapi at the same time juga dia mau simpan kenangan lah, mungkin di situ orang tahu apa dia buat lah. Kenangan mungkin. ya. Dan Dato' rasanya itu we respect that. Sebab Dato' walk the talk. You know, people walk the talk by doing rather than just talking kan. Jadi kadang-kadang ada juga pemberian tu yang tidak setimpal pun, tapi ini macam menyapu begitu. Ada kan yang ada kan sapu-sapu tapi tiada abuk, tapi menyapu, tapi keluar di sosial media. Ada yang begitu jugalah. Jadi ada juga yang sorry lah, Macam berlakon lah betul kan. ada yang dia Paling tengah senang berlakon, gitu lah. dia jatuh di jambatan di Sempurna. Terlampau social media kan. Aduh. Well anyway, Dato', talking about social media sikit lagi kita pasal infrastruktur di Kota Marudu ni. Sebelum kau masuk Ken, the wifi ataupun orang bilang the 5G, the coverage of internet di Kota Marudu ini. What do you think Very poor, is it? Very poor. Sangat. Okay, Very ini sudah poor. cakap. Tapi I would say so. sekarang ini untuk pengetahuan semua lah, MC sedang dalam ada yang sedang dalam pembinaan, Okay. ada yang menunggu untuk dibina. Okay. Tempat-tempat strategik. Okay. Sewaktu saya jadi bermula saya sebagai adun, saya telah arahkan saya punya UPPM untuk buat kerja, berhubung dengan MC untuk berikan maklumat mana tempat-tempat yang strategik, yang perlu ada ada tower. Okay. Dan alhamdulillah sekarang ini ada beberapa tempat yang sudah ada. Okay. Dan mudah-mudahan dalam masa setahun dua ini
tempat-tempat Lebih banyak pecawang lebih dan banyak yang ada. lebih banyak capaian lah. Jangankan yang jauh di dalam, dekat popok saja, dekat popok. Aduh, kerubung sana tidak ada. Betul. Saya ingat itu rumah Tuan, saya ingat pun very poor connection. Tuh very poor Dato'. Very poor. Rado pun sama juga. Itu pun Ya. gerak kerja kita bermula 2 tahun yang lepas. Oh. 2 tahun yang lepas. You have been doing this lah. Okay, I see. I see. So tapi alhamdulillah MC kita pun betul-betul Okay. melaksanakan tanggung jawab. Okay. Dan sekarang ini saya difahamkan ada yang dalam proses untuk tender tower berkontraktor. Oh, okay. Yes. Jadi Yes. alhamdulillah lah. Mudah-mudahan masalah rakyat dari sudut yang itu connectivity itu dapat diselesaikan. Alright. I can vouch for that because di bahagian tempat kerja saya Okay. sudah ada tower yang sudah ada tower dan sedang menunggu tender Di mana daripada tempat kerja telco. kau tu? Koromoko kah? Koromoko. Okay. Ya, ada sudah satu yang saya rasa sangat amazing lah. Tiba-tiba Okay. ada di sana. Oh, dan ada apa lain kau? Okay, sudahlah sedikit lah. Belum sebab juga. masih menunggu tender. Oh, Jadi okay. apa yang Datuk katakan tadi itu memang Benar, betul. Benar, sahih. Datuk, this is gonna be a little bit serious sebelum kita main game dengan Datuk, sebelum kita habiskan dan sebagainya. This is about the Sabah rights. Ini yang telah banyak politician yang trip politician pun ada berkata Trip. Ya ada sebab dorang bercerita pasal MS63. Yes. But at the same time dorang sebenarnya tidak tahu pun apa sebenarnya MS63 itu. Tapi yang dorang tahu ialah in general hak-hak asasi rakyat Sabah yang telah dipersetujui semasa pembentukan Sabah, pembentukan negara Malaysia dulu, kemasukan Sabah di negara Malaysia. Secara general, Datuk punya take about that. Oke. MA63 yang selalu digunakan untuk alat politik. Okay. Ya? Yes. Dekat-dekat pilihan dia keluarlah. Dia lah itu. Sedangkan mereka sebelum ini dalam kerajaan apa yang mereka buat kan? Ya, betul. Tiba-tiba keluar lagi. Keluar lagi. Pada saya selaku pemimpin dalam kerajaan dan juga orang Sabah. Okay. Orang Sabah. Orang. Perkara ini merupakan suatu keutamaan orang Sabah. Okay. Kita tidak boleh deny bahwa inilah perkara pokok yang perlu kita bincang dengan kerajaan persekutuan. Okay. Hak kita. Hak kita di Sabah. Betul. Okay? Ada beberapa yang telah pun dilaksanakan. Dan ada yang dalam proses pelaksanaan. Dan perkara pokok sekarang ini yang paling penting saya ingat yang menjadi bahan politik sekarang ini adalah 40%. Ya. Yes. Ya. It's been Ini a yang long saya time. ingat paling simpel untuk jadi pada saya satu, kita ada asas untuk menuntut. Sebab kalau kamu kaji MA63 ini dan juga yang termaktub di dalam perjanjian itu dan apa yang berlaku sebelum ini. Okay. Since kita merdeka 1963 kita telah dibayar 40%. Kamu tahu kan ini? Tidak Datuk. Tidak. Terus terang tidak. Saya sendiri tidak tahu. Dalam 5 tahun kita telah 5 tahun pertama first 5 years itu kita telah dibayar. Okay. Lepas tu sampai 1968, 1969 berhenti. Sampailah last year. Sampai the new government tapi new government bila take over by kerajaan Madani, perpaduan ini, saya masih tidak berpuas hati betul, tapi cukup untuk first step. Yang amat berhormat Perdana Menteri kita telah memberikan di samping tim kerajaan pusat dan state government berbincang, last year beliau telah bersetuju untuk 300 million tambahan kepada kerajaan state government. Ini merupakan langkah asas untuk memperakui dan untuk memenuhi langkah 40% ini. I see. Berarti kerajaan sekarang ini berbanding dengan kerajaan-kerajaan yang dahulu. Sebab kita juga berada di kerajaan yang dahulu. Kita boleh analyze mana kerajaan. Kita boleh Karena bandingkan. adil kepada kerajaan Madani di bawah pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sekarang ini beliau dalam perancangan untuk fulfill 40%. 40% ini. Cuma dari proses macam mana. Jadi sekarang ini tim daripada kerajaan negeri dan juga kerajaan persekutuan sedang dalam perbincangan memperhalusi terms-terms dia supaya akan ada satu keputusan untuk pembayaran itu dimulakan. Dan diakui, saya ingat baru-baru yang berhormat Perdana Menteri
beberapa hari yang lepas. Yes. Ya. Ketika beliau berada di Sabah, beliau juga mengulangi benda yang sama, komitmen beliau untuk menyelesaikan masalah ini. Betul. Okey. Jadi bagi ruang kepada beliau untuk saya di Parlimen saya sudah bercakap. Okey. Saya sudah bercakap. Actually yang mungkin dirunding ini selama ini yang kita telah dibayar, ini juga hak Sabah. Betul, kita minta. hak Sabah. Tapi dalam masa yang sama tidak juga boleh orang bilang sign mati mesti dapat. Sebab kita juga bergantung kepada keuangan persekutuan. Oh, ya, betul. Cuma pada pendapat saya yang saya ingat orang Sabah lah, ya, pendapat orang Sabah yang logik, yang saya ingat orang lain pun akan. Ini saya punya kenyataan dalam Parlimen, saya punya speech dalam Parlimen. Okey. Saya kata 40% ini selama ini memang ada asas untuk kita seperti yang saya katakan tadi, 5 years kita sudah membayar. Yes. Mana yang tertangguh itu kita boleh bincang. Oh. Okey. Tapi untuk memulakan 40% ini, The initial saya steps. ingat kalaulah ada persetujuan sudah, tidak susah pun. Okey. Sebab let's say tahun ini 2024, Okey. mana teks yang telah kumpul daripada Sabah, collected by federal government. Okey. Kira saja yang tahun ini untuk pembayaran tahun depan. Saya ingat tidak ada istilah untuk tidak peruntukan. Okey. Kiranya lah. Iyalah. Ya. Secara logik kan. Secara logik sewa pemberikan yang singkat lah. Ya. Sebab tahun ini sudah kita collect berapa dan 40% itu kita pulangkan pada tahun berikutnya. Ini untuk yang simple lah untuk memulakan begitu. Okey. Ini cadangan At kita. least there's a step to forward lah. Yes. Ya. Okey. Cuma yang rumit sedikit itu yang lepas. Saya ingat itu boleh dibincang sama ada stages kah, bagaimanakah terpulang pada kebijaksanaan perbincangan kerajaan negeri dan kerajaan pusat. persekutuan. Tapi untuk memulakan itu saya ingat formula yang lebih baik. Tapi apapun saya ucapkan itu saya kata tadi, komitmen daripada kerajaan pusat telah bermula daripada last year, tahun lepas. Okey. 300 million telah diberikan additional fund to Sabah, bukan juga consider untuk 40%, tapi sekurang-kurangnya Permulaan. part of the process Okey. ke arah itu. Okey. Nah, jadi ayolah kredit juga kepada Perdana Menteri kita. Ya. Ya. At least there's a start to things kan. Ya. Ya. Kalau ikut di MS63 terlampau banyak dia punya allowed, ada 63 lah gitu kan. Jadi satu-satu tu I think during back then perubahan zaman dan masa ni apabila membuat sesuatu perjanjian dan sebagainya, kita akan ikut perubahan masa juga. Cuma aku betul terus terang, aku pun sorry tu saya, aku pun sangat sensitif untuk sentuh ni. Nanti cakap apa kau tahu and everything kan. Itulah. I mean kalau kau mau back then the 63 probably applied to everybody. But now at this era mungkin ada yang kita perlu tukar sikit ke bincang. That's why I think I agree with that lah. Kau kena bincang balik beberapa yang sepatutnya dan sebagainya lah. Mengikut peredaran masa lah. Kau bising-bising pun kau dapat duit dari pusat juga. Kan? It's roll back there. You cannot give money that you don't have lah. Tapi kita cakap ini ada juga orang boleh hantam kita lah sebenarnya. We can get cancelled by the way. Masing-masing ada pandangan. Ya. Dan kita bebas untuk memberi pandangan. Tapi pada saya pandangan itu harus menjurus ke arah yang positif, bukan untuk memburukkan keadaan. Sebab kalau kita konfrontasi dengan kerajaan federal, apa yang kita dapat? Ya, betul. Sekali tidak bagi pula nanti. Jadi apa yang penting sekarang ini berbincang dan percepatkan pelaksanaan. Betul. Dan saya ingat kerajaan yang ada ini seperti yang saya katakan tidak pun mulakan langkah untuk ke arah itu. Dengan membayar tidaklah penuh, kita pun tidak puas hati sebenarnya. Kalau ditanya puas hati kan tidak untuk rakyat Sabah memang tidak puas hati, tapi dalam masa yang sama kita kontrol. Kita punya ialah ketidakpuasan hati itu. Yes, more welcome. More welcome, and then we try to more flexible. Apa yang kita buat solution itu. Jadi ialah terima kasih karena bertanyakan soalan ini. So Datuk boleh suarakan juga. Ramai di kalangan generasi muda kita yang soal MC3 hantam. Ada yang keluar daripada Malaysia. Alamak. Sampai ke peringkat itu. Misal dia orang mau political mileage. Tapi dia orang tidak fikir apakah implikasi yang sebenar. Ya. Keluar dari Malaysia. Itu tidak betul. Itu bukan benda itu sudah salah lah. If you want to fight for Sabah, why you have to go out from Sabah? Be in Sabah and fight for Sabah lah. So
biar kita bincang dalam satu meja bentuk kekeluargaan. Betul. Dalam satu kerajaan perpaduan. That's why yang di Pertuan Agung membentuk ini sebagai kerajaan perpaduan, sebab memang ini kerajaan perpaduan. Betul. Dan di Perdana Menteri pula ada orang yang mempunyai pemikiran yang jelas, yang vision yang jauh. Betul. Ya. Kita akui Perdana Menteri kita ini lain daripada yang lain. Saya bukan angkat kaki tidak, tapi saya berada dalam kerajaan madani. Saya duduk di parlimen. Saya bercakap di parlimen. Saya tahu apa yang berlaku. Dan yang lebih adil lagi, apa yang saya cakap Perdana Menteri kita telah deliver kepada Kota Marudu. Yang sebelum ini kerajaan sebelum ini tidak pun. Kerajaan mana itu? Anyway, Dato', I'm going to cut you there. It's okay. I think everybody should have come into part. Yes. Saya ada beberapa yang sedang going on about Sarawak. Diorang bilang Sarawak ini bargaining power diorang sangat kuat sebab diorang sudah union diorang sangat kuat dan diorang adalah macam penentu sama ada kau mau kau bagi lu baru kami ikut, lebih kurang gitu. Macam sovereign state kan? Macam diorang sudah ada satu unity yang sudah kuat, yang diorang boleh minta, diorang ada bargain power yang tinggi lah. Apa you think about abang Pating about Sarawak? Ada better than us? Adakah kita perlu jadi macam diorang? Okay. Ini sensitif sedikit, tapi Okay. saya juga jawablah. Ya. Faham. Supaya tapi ini saya punya personal punya view lah. Sabar info ready, okay. Kenapa Dato'? Okay. Sarawak, your own opinion, no problem. Sarawak mempunyai kedudukan yang membolehkan mereka buat begitu. Okay. Kenapa saya cakap begitu? Sebab semua dalam kerajaan state government itu adalah satu local party. Okay. Dan cara mereka pun bukanlah mengugut sangat. Mereka ada ruang untuk berbincang dengan kerajaan persekutuan. Fleksibel juga. Di Sabah, since 1994, yang bila mana UMNO sudah masuk. Okay. Kita mengharapkan 1994, okay. Kan? 1994. Correct. Betul. Tapi kita sebelum itu, by 1988, what happened to 1988? That was during PBS time kan? Yes, financial crisis also. Yes. Yeah. There's riots. 1998, PBS pull out from Barisan Nasional. Yes. Di situ ketika kita terputus connection dengan pusat lah. Yang local party lah. Nah, dengan kerajaan pusat. Okay. UMNO masuk. Dan pada ketika itu kita mengharapkan ada sesuatu yang berlaku, bukan kerajaan Barisan Nasional. Okay lah. Kita bersama dalam kerajaan Barisan Nasional. Dan mungkin kita more on compromise. Okay. Saya ingat bukan juga kita konfrontasi dengan kerajaan federal, tapi sudah sampai masa seperti yang ada sekarang ini. Kita kena bangkit untuk berbincang. Bukan kena bangkit untuk buat sesuatu yang menentang. Tidak. Riot loh. Bangkit untuk berbincang sesuatu dengan kerajaan federal. Perdana Menteri kita juga telah nyatakan, kalau minta dengan saya, mintalah dengan cara yang baik. Sama juga kalau anak minta dengan bapak, kalau dia marah-marah, bantai bapak pun lari. Betul. The same thing dengan kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sabah. Jadi sekarang ini saya ingat kita boleh bentuk suatu hubungan yang baik dan juga apa yang dibuat oleh Sarawak itu untuk minta sesuatu dengan kerajaan persekutuan, mungkin itu satu model yang baik untuk negeri Sabah. Betul. Why not kan? Why not? Kita boleh jadikan itu sebagai penanda aras kita. Apa yang kita telah buat untuk negeri ini. Satu benchmark. Betul. Jadi itu pandangan saya pribadi ya. Ini bukan daripada orang lain. Ini pandangan pribadi saya. Faham Dato'. Zal, kau cek apa soalan dia ada di TikTok kalau ada? Ya ada soalan, tapi aku ada soalan Dato'. Sorry mungkin pedas sedikit lah kan. Kalau dulu lah macam sebelum terbentuknya kerajaan perpaduan ni kan, orang cakap kerajaan yang dulu ni kerajaan Barisan sangat kuat sebab dia mempunyai kuasa penuh berbanding sekarang yang merupakan kerajaan bercampur-campur. Jadi di sini dia cakap siapa pemimpin, contohnya Perdana Menteri kita sekarang, dia tidak ada kuasa yang mutlak sebab dia boleh diugut oleh
cabang-cabang dia sendiri. Dari situ kan Datuk lepas kita cerita pas Sarawak tadi kan. Sarawak kenapa dia kuat? Sebab dia cuma ada satu parti. Satu local party. Satu local party, so dia pegang dia punya negeri, dia pegang rumah dia. Okay. Jadi kita punya Malaysia ni dia tidak dipegang oleh satu parti. Dia bercampur dalam. Kalau kita tengok dari segi luar ya cantik, dia bercampur. Ada berbagai yang berlaku sana kan. Backdoor. Tapi dari segi kekuatan suara tu mungkin dia agak kurang sikit. Pada Datuk macam mana tu? Adakah soalan saya adakah kerajaan kita ni begitu kuat atau lebih kuat berbanding yang dulu? Yang sekarang nih? Ya. Oke, waktu era Barisan Nasional kita mempunyai kekuatan ekonomi, ya. Dan tapi dalam masa yang sama kita harus juga akui bahwa penghujung itu kerajaan Barisan Nasional makin lemah. Ya, sebab itu kita kalah, kita tewas pada tahun 2018. Betul. Yes. Sekarang ini pula kerajaan yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, satu kerajaan yang dibentuk untuk perpaduan. Pada saya tidak setuju kalau dia lemah. Itu tidak. Okay. Dia orang yang firm, dia orang yang tidak boleh diugut. Okay. Perdana Menteri ini bukan jenis begitu. Alright. Ya. Dia laksanakan apa yang diinginkan oleh rakyat sesuai dengan keadaan semasa. Okay. Pada ketika ini, mungkin dari sudut kerajaannya mungkin nampak stabil. Tapi dari sudut ekonominya kita mewarisi ekonomi yang tidak baik daripada kerajaan yang sebelum ini. Dengan hutang yang begitu banyak yang ditanggung oleh kerajaan yang sekarang sebelum ini. Perdana Menteri tidak boleh mengabaikan hutang itu, dia kena bayar. Sebab itu mungkin dari sudut pembangunan agak kurang sedikit. Membayar hutang. Membayar hutang. Pun begitu Perdana Menteri masih teruskan agenda pembangunan. Bukan saja di negeri Sabah tapi negeri-negeri yang lain. Ya. Dan seperti yang Tuan nyatakan tadi, tidak salah bagi kita untuk kalau sudah ada peruntukan begini, kita minta lagi yang lebih untuk negeri Sabah. Tidak masalah. Faham. Adakah itu terjawab, Zal? Tidak. Datuk tidak setuju, tidak kuat. Tepat. Bagi saya puas hati. Jadi sekarang Datuk kita berbalik kepada kita punya daerah lah terus. So, sekarang ni kan kita tumpuan sama daerah kita ni kan. Sorry satu kali saya minta maaf sekali ya Datuk. Kalau soalan saya katanya. Takut cuma tidak, soalan saya macam ni. Sebelum ni kita tahu siapa yang pegang Kota Merudu ni kan, berapa lama, berapa tahun kan dia pegang. Tetapi sayangnya kita punya Kota Merudu yang kita sayang ni masih lagi paling teruk. Negeri yang termiskin. Bila daerah, saya anggap negeri sudah. Saya tidak mau keluar dari Malaysia. Daerah. Lama. Daerah masih paling termiskin. Jadi apabila daerah ni sudah beralih tangan lah kan, dipegang oleh Datuk lah kan. Apa yang Datuk nampak sebelum ni, kesilapan yang sebelum ni buat sehingga kita punya daerah ni masih kekal di bawah dan di sana kita tidak mencari salah yang lama kan, kita tidak cari salah orang tu, tapi kita belajar daripada orang yang dahulu. Apa dia punya silap kita perbetulkan. Jadi di sini Datuk, apa yang penyebab utama kita punya daerah ni masih lagi di tempat yang sama walaupun dipegang oleh orang yang sama. Dan begitu lama. Dan begitu lama. Apa penyebab dia lah? Ya, padahal dia pegang bukan 1-2 tahun. Kan? Makasih. Soalan ini agak minta maaf. Sensasi sedikit. Tapi apapun saya mohon maaf di luar sana. Saya kena jawab secara ikhlas. Ini yang kita mau nih. Apa ini? Facts. Nah, memang sebelum ini banyak yang kita dengar apa di luar. Saya tidak komen soal apa ini pendirian dan juga gerak kerja yang lepas. Cuma mungkin dari sudut apa yang kita terlepas pandang pada kerajaan yang lepas. Sebab ketika kerajaan Barisan Nasional, semua tahu bahwa pada ketika itu apa yang kita minta dengan kerajaan bukan juga dengan sekelip mata, tapi kita boleh laksanakan. Ya, kita boleh laksanakan. Cuma mungkin kita terlepas pandang untuk meminta yang keperluan utama di Kota Merudu. Itu satu mungkin terlepas pandang, bukan juga keduanya mungkin tidak terlepas pandang, tapi mungkin proses itu kita tidak macam juga minta duit dengan bapak, anak minta duit dengan bapak.
mintalah 150 untuk beli kasut. Kalau satu kali sakap saja, Bapak tidak tahu betulkah itu Betul, lupa. Tapi kan? kalau Betul. hari-hari kita minta, saya pun bukan juga orang bilang pandai sangat, tapi itulah yang saya buat. Setiap kali saya debate, saya akan ungkit benda yang sama supaya kerajaan kita tahu bahwa itu keperluan asas Kota Marudu. Mendesak lah. Mendesak dengan kementerian yang tertentu, dengan Perdana Menteri, minta dengan cara yang baik. Dan akhirnya apa yang untuk sekarang ini untuk pengetahuan semua yang dilaksanakan oleh Perdana Menteri, jalan saja, tidak masuk yang lain. Jalan saja lebih kurang 1 bilion lebih yang telah beliau spend dan sudah luluskan untuk Kota Marudu. Wah, 1 bilion lebih. Ya. Jadi itulah saya kata, saya ingat mungkin cara sebab masing-masing pemimpin mempunyai cara yang sama. Betul. Saya bukan menteri, saya bukan tapi cara kita ikut saluran yang betul, kita minta dengan kerajaan persekutuan. Itulah itu yang lebih baik, ya. Dan saya akui banyak perkara yang kita masih perlu atasi di Kota Marudu. Betul. Saya tidak cakap Kota Marudu maju, tidak. Banyak Tapi benda yang Datuk nampak perubahan. Iya. Nampak perubahan. Saya sendiri akui. Dan pada saya apa yang kita lakukan ini bukan untuk sendiri, tapi untuk rakyat Kota Marudu. Betul. Dan secara terbuka juga kepada rakyat Kota Marudu, saya tidak boleh buat dalam sekaligus. Betul. Faham. Mana yang saya tidak dapat buat dalam masa sekarang ini, saya mohon maaf, sebab itu mungkin beyond of our kita punya capacity, limitation kita. So apapun dalam 2 tahun ini, masuk ke 2 tahun lah, kita telah berbuat yang saya punya sehabis baik untuk diri saya lah, sehabis baik untuk diri saya, untuk minta kepada kerajaan persekutuan, juga kepada kerajaan negeri, mana part yang patut diberikan pelaksanaan yang cepat kita laksanakan. Jangan juga lupa, sekarang ini jalan-jalan kecil yang dibiayai di bawah kerajaan persekutuan, sama ada JKR, ICU, ekonomi ataupun pertanian, Kementerian Pertanian, KKDW, berpuluh juta yang telah turun di Kota Marudu. Saya tidak pernah bagi tahu dengan dia, semua yang turun mesti melalui saya, tidak. Kita bersuara di parlimen, yang turun pelaksanaan terpulang. Siapa yang mendapat kontrak tersebut? Yang lebih penting pada saya jalan itu. Jalan itu harus dibuat dengan cara yang baik. Misalnya jalan di Magandai dengan jalan di Tagibang sekarang ini telah di-upgrade ke Kalau mana-mana yang saya tidak puas hati, kita ada SPRM untuk masuk. Terbaik Datuk, terbaik Datuk. Saya bagi amaran ini sebab saya tidak mau buat, kalau saya tidak minta 200-300 ribu pun saya tidak minta untuk diri saya. Tapi saya minta untuk rakyat Kota Marudu. Kalau mereka tidak buat dengan tidak baik, laksanakan tanggung jawab siasat. Saya mau begitu sebab saya mau rakyat dapat. Tadi kan masa di sekolah sebelum saya pergi sini, sepatutnya saya pergi meeting ganti guru besar. So saya bagi tahu, bos saya tidak pasal saya mau bercerita dengan Datuk. Saya cakap, kalau gitu kau tolong tanya satu soalan, dia cakap. Dia cakap, bila kita punya kompleks sukan selesai ini? Sebab baru-baru ini sukan zone kami terpaksa pergi Ranau, rukut-rukut bawa budak pergi kompleks sukan Ranau. Banyak sekolah habis duit. Kami pergi zone 1 pergi KB. Guru besar kami suruh tanya. Saya sudah tanya. Bila sebut soal kompleks, kita punya kompleks sukan ini, saya pun ketawa. Sebab kompleks sukan ini sebenarnya sedang dalam berjalan, pelaksanaan. Cuma kita pilih kontraktor yang salah. Betul lah Datuk. Kita pilih kalau saya lah, sebab saya pun sebelum ini saya orang berniaga, saya juga kontraktor. Saya tahu kalau tidak orang yang salah, takkan mungkin masih dalam keadaan yang begitu. Kontainer sejak sana. Buat kompleks yang sebegini besar, jutaan ringgit. Kalau tidak boleh satu mesin dengan 2-3 lori saja, tidak boleh. Kalau sedikit equipment dia tuh, bagi saya lah. So apa dia tu mau buat ni? Dorong ni lambat ni. Sekarang ini kita minta, kita minta sebab ini di bawah kerajaan negeri. Dan ini pun di bawah di bawah DUN yang terhormat sahabat saya Datuk Ebendrus. Jadi beliau sebenarnya pun sudah berusaha meeting dengan
pihak Kementerian Belia dan Sukan dan juga kontraktor ini untuk berbagai usaha lah yang beliau telah lakukan. Jadi pada saya kerajaan harus firm, kerajaan negeri harus ataupun Kementerian Sukan harus firm. Kalau ada ruang untuk kita tukar syarikat, boleh tukar syarikat. Betul. Cumanya kita juga harus buat dari sudut yang lain, dari sudut perundangan misalnya. Sebab bila kita sudah award sesuatu projek kepada kontraktor, kontraktor juga mempunyai hak untuk saman kerajaan sekiranya ada salah laku. Tapi kalau itu di pihak kontraktor yang salah, kerajaan juga ada terms dan condition dia masuk yang kita boleh terminate dia punya kontrak. Betul. Jadi saya ingat, kalaulah kontraktor ini tidak boleh deliver, saya ingat kita boleh pertimbangkan untuk tukar. Pada kita lah. Ya, saya rasa di kontraktor yang kerajaan lama kali ni. Bukankah? Datuk, we got no time. I have to cut Datuk here. Tetapi kita ada kita mau main game sama Datuk. Sebelum kita main game, saya mau tanya dia satu about undi 18. So undi 18 ni, what do you think the 18 years old di Kota Baru ni, adakah dia orang berfikiran yang I know my rights, I know I want to vote for this guy, bla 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 bla. Saya sudah faham kenapa dia rasa perlu undi itu. Adakah Datuk bersetuju dengan undi 18? Dari satu sudut mungkin ada juga berpendapat bahwa 18 ini belum mature enough untuk Tapi pada saya umur mereka ini yang 18 ini sudah limpas SPM ya. Betul, sudah. Mereka ini pada sekarang ini semua educated. Mereka mempunyai pandangan yang jauh, berbeza dengan pandangan orang kampung ataupun pandangan yang biasa. Pandangan mereka siapa pemimpin yang boleh mereka berinteraksi dan juga boleh membawa mereka untuk maju ke depan. Betul. Saya ingat itu yang penting untuk mereka ini. Dan siapa yang mereka senang untuk berhubung, untuk kepentingan golongan belia di bawah umur remaja ini. Jadi pada saya tidak salah, tidak salah dan you setuju? Datuk setuju. So begitu saya kita under 18 kita by survey kita sebenarnya sudah boleh berfikir dengan bagus. Sudah cukup matang sebenarnya. Alright. Kita akan akhiri time podcast ni sebab sudah more than the time designated here. Tapi kita mau main game dengan Datuk. Kita mau tengok Datuk ni macam mana. Ni game dipanggil pick only one. Pilih satu saja. Pick only one. Dan Datuk tak perlu kasih tahu kenapa Datuk pilih itulah. Betul. So sebab saya pilih, sebab dia tidak. Okay, Datuk. So no need to describe. No need to justify. Alright. Pick only one. Number one, jazz or ballad? Jazz. Okay. Wow. Nasi goreng, mie goreng. Nasi goreng. Okay. Pro2, Proton. Pro2 lah. Adalah Terpaksa memilih. Basikal, motor. Pancing, merambat. Pancing. Saya mau tanya why tapi tidak boleh kan. Jangan. Camping or homestay? Camping. Alright. Family ataupun rakyat? Sudah. Tengok depan terus. Dilema pula ni. Datuk pilih rakyat, Datuk. Sebab kenapa? Wife saya pun rakyat juga bilang gitu. Tapi kalau dibagi pilihan untuk describe boleh. Tapi tidak boleh describe. Ya betul. Tapi dah boleh kan? Tapi tak terjawab. Duit ataupun health? Health. Alright. Kawan ataupun wife? Wife lah. Kenapa slow sangat coach kita tu? Wife lah. Sorry friends. Of course lah, wife. Okay. Kerajaan ataupun pembangkang? Kerajaan. Okay, itu 10 soalan pick only one. Sekarang kita pergi game yang kedua. Ini dipanggil think fast. Berfikir secara cepat. Apa saja yang difikirkan selepas mendengar soalan ini, Datuk kena jawab satu perkataan saja. Terus sebut saja. Ya.
So kita bermula dengan ada 10 soalan mudah-mudah saja. Mau buat contoh dulu atau macam mana? Kita contoh dah. Okay, let's go. Kambing Putih. okay. Okay, gitu lah. Ini pun tidak describe Dato'. tidak perlu describe Alright. Are you ready Dato'? Okay. Number 1, ayam. Kok. Ayam berkokok. Okay. Ayam goreng lagi sedap Dato'. Okay. Yang kok kan missing. Okay. Number 2, let's go sayur. Sayur manis. Okay. Sedap Dato' yang favorite tu. Okay. Woi, sedap tu. Madani. Kerajaan Okay. KDM. Malaysia. Bung Mokhtar. UMNO. Okay. Syafiq Abdal. Barisan. Okay. Verdon Bahanda. Adik. Okay. Wis. Haji Ji. Ketua Menteri. Jalan Raya. Keperluan awam. Last, Kota Marudu. Di hatiku. Oh, itu dia Dato'. So fast lulus. Wakil rakyat yang menyayangi rakyatnya. Wow. Yeah. Well, thank you very much Dato'. Banyak question kita mungkin boleh buat part Betul. di dekat-dekat kempen nanti dan sebagainya. InsyaAllah. Banyak kita mau bercerita pasal Dato'. Dan saya rasa platform yang sangat bagus yang mana Dato' boleh share secara santai kepada pengikut-pengikut Dato' dan rakyat Kota Marudu. Once again Dato', daripada saya Ikado Tauhid, saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kerana mengambil masa sejam lebih di sini dengan berbekalkan air ini saja yang kita dapat bagi ini air putih. Saya with utmost respect, thank you very much Dato' for coming to Kinabalu Podcast. Saya bagi pihak Kerajaan Madani dan juga sebagai ahli parlimen di Kota Marudu mengucapkan juga pada podcast terima kasih banyak kerana ini peluang saya untuk berdepan dengan rakyat sana dan juga semua peringkat untuk memberikan penjelasan sedikit sebanyak soal Kota Marudu. Betul. Dan sebab seperti yang saya katakan tadi, saya bukan style saya untuk berada setiap kali dalam Social TikTok, media. social media tidak. Tapi apapun, saya menghormati inilah cara kita sebenarnya. Dan kalau ada undangan yang akan datang, insyaAllah kita akan pertimbangkan untuk bersama-sama. Thank you Dato'. Terima kasih sekali lagi. Alright. Thank you, Dato'. Kenny Fazal? Dari saya Kenny. I am most humbled by your presence Dato', and saya banyak soalan yang tertanya-tanya selama kita ada ini. list sebenarnya Betul. Yang dijawab hari ini dan kami sangat-sangat berpuas hati kerana Dato' menjawab persoalan kami dan tadi yang dia jawab tahu. Saya mau bagi yang dia dapat jawab tapi dia jawab. Ya, betul. A lot of hard question juga dan Dato' jawab. Dan dari apa yang saya nampak, saya lahir di sini dan besar di Beaufort, tapi saya mengajar di sini 10 tahun sudah. Saya merasai perubahan dia. Okay. Dan and I credit this to you and the government. Thank you very much. Please continue your hard work. Itu yang Dato'. Wow. Okay. Zal. Kalau saya Dato' minta maaf sekali lagi. Saya Takut si Zal. saya tidak puas hati Dato'. Belum lagi ya? Tidak puas hati. Sebab tidak. Sebenarnya saya tidak puas hati kalau rakyat Sabah, orang Kota Marudu tidak bagi peluang Dato' untuk bekerja untuk Kota Marudu seperti mana dong bagi peluang pada yang sebelumnya. Betul. Sebab kalau sekadar satu penggal dua payah kita mau tengok. Sampai kita tahu kita punya status negeri kita, daerah kita ni kan. Kau di Dato' so, bagi kau di Dato' rahsia sampai mati saya tidak bagi tahu. Okay. Jadi bagi saya mau bagi tahu semua kawan-kawan kalau pertama Kota Marudu ni bagi peluang dengan kita punya pemimpin yang ada sekarang ni. Jangan kita tengok mungkin ada silap sikit kita bom dia sekali. Sebab kita kena ingat kalau kita bom terus kita kena tengok sebelum pemimpin ni berapa lama kita bagi. Kan? Jadi kita bagi peluang dengan Dato' kepimpinan Dato' untuk menaikkan kita punya daerah sendiri. Kan? Dato', we are excited and we want to see more. Thank you very much. Yes. So itu saja daripada kami. Sekali lagi kita berada di Sky Cafe ni, Marudu ini. Banyak yang tahu pasal Sky Cafe ni. Betul. Dia berada di hati ataupun di kepala rakyat Malaysia, rakyat Kota Marudu juga. Sebab dia paling tinggi, cafe paling tinggi di Kota Marudu. Kan? So come over, is a very chill place. Bagi saya adalah tempat yang macam kamu rasakan bukan di Kota Marudu sih. Rasa macam KK, rasa macam di Kuala Lumpur. Tinggi ni tempat tu. So dia ada
ada balcony juga. Kamu boleh tengok satu Kota Marudu daripada sini. Dan dia ada harga-harga, ada chips dan ada makanan snack dan sebagainya yang sangat bagus di sini. Bolehlah bawa family kah, boleh datang kawan-kawan kah dan sebagainya. Boleh di tengok Sky Cafe. boleh tengok progress jalan tu. Ya. Yang twin road tu kan? Yes. Boleh kamu gambar sekarang. Kemudian tahun depan boleh ambil gambar. Boleh. Gambar. Jadi sampai sini saja daripada kami Kinabalu Podcast. Sekali lagi thank you very much Datuk. It's a Thank you humble. very much. Keep doing what you're doing. Thank you. Dan Thank you. hopefully kalau InsyaAllah. ada sumur di ladang boleh kita berjumpa lagi. InsyaAllah. Saya Ricardo. Saya Kiani. Dan saya Faizal. Saya Datuk Etrom Bahanda. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Ciao, Jin, ciao. Ciao. Hey yo, what's up? I'm Farid PFK Click. You are now listening to Kinabalu Podcast, number one podcast in Sabah. Yeah.